Кыра оҕо эрдэхпиттэн туу көрдүм да, ону көрөн ыллааччыбын. Ыты буоллун, ийэбин, аҕабын. Ну кинилэр хайдах хамсаныыларын көрөммүн оннук ыллааччыбын. Оттон эбээн киһитэ манна тугу көрдө даҕаны барыта ыллыыр. Уонна киһи барыта бэйэтэ ырыалаах буолар, мелодиялаах, сорох дьон буоллаҕына мелодияны кыайан айбат дьон атын киһи киэнин ыллыыллар, ол алман диэн. Вот мин буола ыппын эҥин ыллаачыбын, аҕабын көрөн ыллабын ыллыыбын. Бээннэр айаннаан диэн ыллыыллар, олорон иистэн олорон ыллыыгын, дьэ туугуна олороҕун да айаҕыҥ туох буоллаа дии илиигинэн оҥорор буоллааҥ дии, ол иһин буолла тугу баҕар ыллыаххын сөп. Айаннаан иһэҥҥин иистэн олорон, мин ийэм иистэн олорон ыллыыр этэ, ону истэр этим. Кини аттыгар тугу эрэ гына сылдьаммын көмөлөһөн оҕолорбун, балтыларбын көрөөччүбүн онно. Аҕам тугу эрэ уһана олорон ыллыыр этэ. Айаннаан иһэн сороҕор ыллыы тугу эрэ. Табаҕа миинньэн иһэн эбэтэр туохха сыарҕаҕа олорон иһэн ыллыыр. Мин аҕам наһаа туох дуоспуруннаах, сүрдээх туох ну өйдөө үчүгэй баҕайы киһи этэ. Улаханнык онуоха-маныаха уолуйбат, киэҥ көхсүлээх киһи этэ. Уонна сүрдээх уус этэ. Николай Афанасьевич Слепцов диэн киһи киһи этэ аҕам. Дьоннор сүрдээн ытыктыыллар этэ. Ийэм даҕаны сүрдээх уус, сүрдээх ырыаһыт дьахтар Анастасия Ивановна Слепцова диэн этэ. Ону аҕабын көрөммүн ыллааччыбын. Гүдьэйэнэ амыҥакаан окуутага ымылдьына кийэнэйэ гунымэгэ амыҥакаан гүдьэйэнэ хаҥууча ди бадолдьина диэччибин. Ол аҕабын ну хаҥуча диэн уучаҕар миинэн кэлиэҕэ диэн ыллыыбын. Ийэм наһаа оһуордаах таҥастаах этэ, наһаа элбэх туохтаах таҥаһа барыта оһуор бу нылыкын диэн. Сүүтүгэ манна баар, эмиэ манна баар буолааччы, иннэтэ эмиэ манна баар. Уонна сүрдээх кырыыһабай ырыаһыт этэ ийэм. Уонна наһаа түргэн тутуулаах, өскө аҕам сүрдээх бытаан киһи буоллаҕына ийэм сүрдээх түргэн буолар, хамсаныыта, имсэниитэ барахсан сүрдээх түргэнник этэрбэспитин эҥин уллара охсон, абырахтыы охсон биэрэр этэ. Онно мин ийэбин оннук маннык туойааччыбын. Ыккыҥан дьэкэн кыҥгыҥыйэкэн ыллыкын дьэйи Хытта кыллаттон ыккыҥан дьэкэн гуддьайанага диэччибин.